Kemana, Mak, ceritanya nih? Iya, mau tadinya mau jalan-jalan nyari apa aja. Mau ke pasar? Iya. Kalau emak mau ke pasar, Ah. nih sekarang begini. Biar emak ke pasar ini saya bawa. Aduh. Ayo, ayo. Bunga bawa dari kayangan, bunga lampai jatuh di tanah, belajar tenang di dalam. Bye-bye ada yang punya. Emang mau rakus dari tadi. Belajar tenang di dalam. Ya jiwa maju, bye-bye ada yang punya. Bener? Iya. Hei, hei, hei. Siapa ini? Siapa? Asa sawawa aing Ini ieu. urusannya apa, Bang? Ini adek saya abang mau bawa kemana? Itu mah urusan gua mau dibawa kemana? Kenapa lo mau ikut campur? Lah jelas saya ikut campur, orang adek saya. Kenapa abang main tarik-tarik aja? Emang adek lu itu? Adek ampo saya itu mah. Ai, sembarangan aja. Nyari mampus nih orang. Mandi, Ada, Bang? Mamang mohon maaf. Kayaknya Mamang kenal ini orang. Mamang kenal. Walaupun dia berubah, begini tetap gua kenal. Pak, masih kenal sama saya? Siapa? Sayanya Bapak kenal sama saya. Gua nggak kenal sama lu. Bapak nggak kenal? Nggak kenal. Tapi saya kenal sama Bapak. Bisa kenal. Ini yang sedang saya cari. Jangan setuju deh. Dengerin dulu. Dengerin, dengerin. Eh, Pak, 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 Pak. Sembarangan ya. Wah. Saya kenal Bapak. Bapak yang disebut Ustadz Mainan. Siapa? Bapak sama Marbot. Kok lu bisa tahu gua dibilang Ustadz Mainan? Karena saya melihat muka Bapak nggak asing lagi, udah pasti. Ciri-ciri. Mana itu dia? Yang satu lagi. Nona manis, I love you my darling. Pandi, Aku cinta kepadamu jidat lu keling. Emang ini yang begini orang yang nggak beres. Ini yang mamang saya, yang sedang mamang cari. Orangnya yang Ini telah orangnya, Mang. Ini emang orang-orang nggak beres. Ya? Namanya siapa, Mang? Saya taunya dia Ustadz Mainan. Bang Maenan. Siapa Maenan? Itu kata dia. Pak, itu teman Bapak aus amat. Atau lu kira-kira ceple yang begitu dia makan terus. Gua juga salah, gua kira dia. Gua yang ngono aja nih yang palingnya tiga. Lu nggak mau bilang lagi. Lu nggak ada. Pak. Tapi ini siapa ya saya baru kenal. Udah begini, Pak. Ya, coba. Lebih baik Bapak nggak usah ikut campur urusan keluarga saya. Lebih baik Bapak pergi dah. Gua disuruh pergi. Iya. Yang mau pergi mah lo. Lah emang apa? Lu anak kecil, Lah, sekempal dengan bajunya. Bener saya anak kecil, Pak. Iya, tapi lu jangan menyangkut masalah mpok saya, kenapa Bapak tarik-tarik aja? Nah, lu belum tahu gua ya? Saya belum kenal Bapak. Hah? Belum kenal Bapak. Belum kenal gua? Belum, Nah, Pak. makanya kalau belum kenal gua, serahin dulu adek lu, baru lu Oh. kenalan sama gua. Bukan begitu? Pak. Bicara kalau Bapak mau ambil empok saya, sembut aja diinjak bisa ngegigit. Iya. Pak. Terus apalagi saya sebagai adiknya. Gimana rasa tanggung jawab saya, Pak? Iya. Iya. Ya. Ci, kenapa ada di sini? Ya. Lu nggak salah bener nggak giniin dia? Siapa? Itu lo. Ini yang begini. Pak, Bapak begini nggak bayar? Dulu ini dia begini apa ini? Bisa aja begini apa? Makanya itu lehernya merah bekas gua sedot itu. Mulut cablak jarang. Bapak, aduh. Kenapa? Masa teteh saya berani Bapak tawar? Kira-kira Pak emang udah nggak ada lagi perempuan memang Pak? Ya gua marakus. Ai. Gua mah yang penting ada napas aja gua telan. Ai kira-kira Pak. Muda yang begini kalau didempinin, hei. Ah, Anak muda, ya saya. sekali lagi gua perintahkan lu pinggir. Pak, Biar nih kakak lu gua bawa. lebih baik Bapak yang pulang, Bapak nggak usah ikut campur ganggu saya punya kakak. Bisa gua pulang nggak ada urusan sama lu orang, yang penting perempuan. Oh. Omong masuk bakul lu. Gua jagoan. Kentut. Kecil orangnya antep pukulannya. Justru itu nih anak muda kecil. Awak lu kayak labu. Pakai jatuh lu. Sudah mikir. Kalau kata gua makan nasi jadi bubur lu. Hai anak muda. Saya Pak. Pandai ilmu bela diri. Ya bela sekedar bela diri aja Pak. Lu bisa jatuhin si Dakar teman gua. Tapi gua mah ceplek. Oh. Gua pengen tahu tembaga perak tenaga lu di hari. Penasaran sama kakak saya. Udah jelas. Lu minggir, gue injak-injak biar perempuan ini gua bawa. Tarung dulu. Ayo. Nah, beneran nih. Waduh. Apa saya tahu? Bentar dulu. Apanya lu? Ngapain? Ya, tuh gua nyolongi sial. Mundur, Pak. Bangun aja. Hei, mau jadi pahlawan lu? Bukan jadi pahlawan. Lu udah ngerti lagi anak muda gua udah kejatuhin. Baru dia saya belum, Pak. Mana? Waduh, ini lu orang. Tangkep per, nih cecek per. Nang, saya Mas. Waduh, sini itu Rasman. Wah, nih bener orang udah babak belur. Nih yang kita cari. Hati-hati. Habis sholat, Mak. Allahu Akbar. Ini kita mau siapa lagi? Ini kita mau siapa? Tumpah jelek rem jada. Ini kita mau siapa ini? Itu dia loh. Mang, Hah? ada apa? Aduh. Ternyata yang kita cari ada di sini. Pak Ustadz mainan sama marbot mainan. Mana? Nih. Jadi pada kemana tuh orang? Cari, Mang. Kemana orangnya? Ini ada siapa namanya, Dek? Saya Durasman. Oh, Durasman. Oh, ini, Mak, yang namanya Durasman, Mak. Iya, ini. Saya, Pak. Oh ya, Dek. Iya. Ya. Kata si boleh Durasman ini. Ini pada kemana tadi adanya? Ada anak saya. Ada. Nong. Ya, saya cuma kenal namanya, tapi saya nggak kenal rupa raut wajahnya. Ya, saya habis sholat asar. Oh, iya. Iya, Pak Ustadz. Bukan ini orangnya yang kita cari.